Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma jätkan info eksportimist. Kui varasemalt olen enne kõike eksportinud pinnaobjekte ja ka vaatasin, kuidas üldiseid 3D komponente saab eksportida näiteks IFC formaati, aga pinnaobjekte siis selle jaoks, et neid kasutada ka masinjuhtimises või üldise koordineerimise läbiviimisel, siis tegelikult sama oluline info on ka sõidude iseloomulikud jooned, milleks kindlasti on sõidude telgioon alignment koos profiiliga ja ka teised juhtjooned, mis siis eristavad näiteks erinevaid komponente üksteisest, on servajoonteks, ühesõnaga, mis aitavad seda ehituslikku komponenti, objekti välja ehitada. See eksportimine käib sarnaselt pinnaobjektidega, kuna need tüüpilised juhtjooned, iseloomulikud jooned on samuti toetatud LandXML formaadis, sest neid veel kord kasutatakse masinjuhtimises. Seega ma võin kasutada sama lähenemist. Kas siis lähen alignment sektsiooni, otsin üles siit need olulised telgjooned antud juhul ja kasutan parema klikijalt leitud export LandXML käsku või siis valin ülevalt output paanilt export to LandXML. Selles mõttes olulist vahet ei ole. Kui ma valin ühe telgjoontest, näiteks selle akadeemia sõpruse puieste oma, alignment, siis see nimetus aitab mul sellega üles leida minu toolspace sektsioonist. Ja seejärel teen siin parema klõpsu ja ütlen export LandXML. Nüüd on automaatselt ainult üks komponent valitud, ütlen OK ja panen akadeemia sõpruse ja võib-olla siis siia lõppu ka lisa sõna alignment ning save. Ja teen seda sama ka ehitada tee telgjoonega, vaatan nimetust ehitada tee, otsin üles selle siit vastavast tabelist, ütlen export LandXML, OK ja panen ka sellele alignment sõna järgi save. Ning kolmandana võtan antud juhul ka siin selle vildade näite, see on vildade 2, valin selle, export to LandXML, OK ja vildade ning panen ka siia alignment save. Kui ma seda eksporti teostan, siis tegelikult on ka näha siin sektsioonis, et kerides nüüd õigesse kohta, siis olukorras, kus ma olen selle telgjoone valinud, siis valitakse automaatselt ka sellega seotud profiil. Loomulikult ma võin teha ka nii, et ühe konkreetse sõidutee telgjoone ja pinnaobjekti panna ühte ja samasse LandXML faili, sest nad on üsna rangelt omavahel seotud ja kui peaks üks muutuma, siis võib-olla on lihtsam ka infot hallata. Seejärel saab juba vaadata võimalusi, kuidas pinnaobjekti ja telgioon saab näiteks koordineerimises või ehituse ettevalmistamise etapis visualiseerida.